Көрбөттөр республикатааҕы библиотекалара Россия 100 бастыҥ библиотекаларын кэккэтигэр киирдэ. Манна араас ньыманан ааҕарга да үөрэтэллэр, аппараттар даҕаны үлэлииллэр. 16 үлэһиттээх библиотека үлэтин хамнаһын биһиги корреспондеммыт билистэ. Туяра Игнатьева улуустан көһөн кэлээт Дьокуускайга көрбөттөргө аналлаах библиотека баарын истэн олус үөрбүтэ. Онтон ыла тиһигин быспакка бу дьиэҕэ кэлэн араас литератураны ааҕар, истэр. Наһаа үчүгэй киһи туох баар кинигэтэ барыта баар диэбиккэ дылы. Самый главный сахалыы таһаарал. Сахалыы ааҕарбын сөбүлүүбүн. Ааҕар дьиэ 100 тыһыынчаттан тахса экземпляр кинигэлээх. Атын библиотекаттан уратыта диэн биир кинигэ хас да көрүҥэ баар буолуон сөп. Дискэҕэ, кассетаҕа, электроннай кинигэ, Брайль ньыманан уонна улахан шрифтаах суруллубута эмиэ баар. Бу электронный читальный зал диэн баар, компьютерный заллаахпыт, бэйэбит студиялаахпыт. Студиябыт иһигэр сахалыы маннааҕы сахалыы эрэ буолуо да краеведческой кинигэ переводной кинигэлэри барытын уһулан олоробут. Центр чтения по системе Брайля диэн эмиэ бэйэбит центрдаахпыт. Брайльга үөрэниэн баҕарааччы кэнники бу харахтарынан мөлтөөбүт көрбөт буолбут дьоннору кэлэн үөрэтэбит. Ону таһынан араас кулууптары тэрийэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьон аралдьыйарын үгүһү элбэҕи билэрин курдук үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Бу манна мөлтөхтүк көрөр дьон хаһыаты ууран эбэтэр сурунаалы ууран төһө баҕарар улаатыннара-улаатыннара уонна өҥүн-дьүһүнүн уларыта-уларыта кэлэн ааҕыахтарын сөп. Бу халлаан күөххэ саһархай буукуба көрбөт дьоҥҥо ордук үчүгэйдик чуолкайдык көрдөрөр диэн бэлиэтииллэр. Букатын көрбөт дьоннор хайыыллар хаһыаты, сурунаалы эмиэ били истэллэр. Кини саҥарар уонна эр киһи да куолаһынан саҥарар, чүөчэ даҕаны куолаһынан саҥарар. Маннык Тифло флеш плеер диэн сахалыы кинигэни истэллэр. Сахалыы, нууччалыы кинигэлэр ылан истэллэр бу маны. Бу библиотека баара көрбөттөргө дьол. Кэнники кэмҥэ наһаа дохсуннук сайынна. Булугар техника бөҕө, инфраструктура толбутуох, остуолларын, олоппосторун барыта наһаа үчүгэй читальный заллар игин барыта оборудованиета барыта наһаа үчүгэй. Кинигэ уларсыынан ааҕааччыны кытта үлэнэн эрэ муҥурдаммакка дойду 100 бастыҥ библиотекатыгар киирбит ааҕар дьиэ, көрбөт дьоҥҥо анаан араас ньыманан кинигэ оҥорор сахалыы айымньылары ааҕааччыга тиэрдэргэ күүскэ үлэлэһэр. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо өйөбүл тирэх буолан, ааҕыы үчүгэйин биллэрэр, билии-көрүү киэҥ аартыгын арыйар. Олег Колесов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.